Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 77. Ma Dios a lubidá riba nos anto? Mi ta sklama na Dios, mi ta grita, mi ta sklama na Dios p'e tende mi. Den mi ansha mi ta buska Señor, ku mi man henter anochi na laira, sin kansa di pidi yudansa. Mi alma ta nenga konsuelo. Si mi kòrda riba Dios òf meditá, mi kurason ta kibra i mi ta keha. Bo ta laga mi wowo sera, mi ta sina turdí ku mi'n por papia. Mi ta pensa riba e dianan di ántes, riba añanan ku a pasa masha ten. Anochi mi ta keda rekordá kon mi tata kanta di Señor. Mi ta meditá profundamente, mi spiritu ta blo hasi pregunta, Señor lo rechasá nos pa semper? L'e no mustra su kariño nunka mas? Akaso su bondat a bai pa keda? Su promesa no ta sali nunka mas? Señor a lubidá su kompashon? E ta asina rabiá ku e no tin duele? Loke ta duel mi mas tantu ta e idea ku aktuashon di Altísimo a kambia. Mi ta rekordá Dios su hazañanan. Sí, mi ta rekordá bo milagernan di ántes. Mi ta pensa riba tur loke b'a hasi i mi ta meditá riba bo obranan. Tur loke bo ta hasi, Dios, ta santu. Kua Dios ta mes grandi ku nos Dios? Abo, e Dios ku ta hasi milager, ku ta mustra nashonnan bo poder, ku a libra bo pueblo ku man fuerte i yunan di Jakòb i Jozef. O Dios, awa di laman a mira bo, laman a mira bo i a krem. El a sakudí te den su fondo. Nubianan a basha nan awa. Bos a ronka den shelu. Bo flechanan a kòrta bai bin. Zonido di bos a sigui lora. Mundu tur na lus di welek. Tera a tembla, sakudí. Bo kaminda a pasa den laman. Bo a kana den masa di awa. No por a mira bo pasonan. Bo a guia bo pueblo, bo karnénan, pa man di Moises i Aron. Un tremendo salmo. Un tremendo salmo pasobra nos ta rekordá e bon obranan di Dios. Esta grandi bo obranan ta, Señor. I e salmo aki ta rekordá nos kon e pueblo di Egipto a sali bini e tera primintí. I asina tambe den nos bida, den nos propio bida, nos bida personal, Dios lo saka nos for di un tera den kua nos ta oprimí pa bai unu mihó. Djis keda perseverá i vòlg Dios su pasonan, pasobra esei e ta habri kaminda, Dios ta habri kaminda, e ta habri kaminda kaminda no tin kaminda pa pasa, e ta habié. Sigui vòlg Dios su pasonan. Anto laga Dios guia bo, fortifiká bo, protehá bo i lo bo mira ku bo ta drenta den e tera primintí. Enjoy the journey.